lagi. Rasanya pastinya enak dan gurih banget. Kalau kalian suka videonya, jangan lupa like dan subscribe ya guys. Bye guys.